Saluto amicoi, estes refoe micae, mi volas bonvenigi in el Lanzarote. Lanzarote estes una la Canara insuloi, ci trovigas occidente del continente Africo, cae ni passis quelcan tago citie, cae mi feris, compreneble, cae in la venote minute mi volas montre al vi quelcan mal longa in filmoin, filmetoin, kiun mi faris dum mia visito ĉi tie kaj mi volas montri al vi la insulon. La insulo estas tre ege bela, ne nur taŭgas por naĝi kaj por bani en la maro, sed ĝi ankaŭ havas multajn tre belajn kaj vidindajn naturajn fenomenojn. La insulo havas kelkajn vulkanojn, tiuj ne plu estas aktivaj bonŝance, sed tamen oni povas vidi la naturajn fenomenojn, kiujn la vulkanoj formis dum la jarmiloj. Do mi volas ankaŭ diri al vi, ke estas relative la vento blovas relative forte ĉi tie, tamen la vetero estas treege bela kaj bona. La apenaŭ pluvas ĉi tie, kaj tiel la vetero estas treege seka, kaj tiel la vetero treege taŭgas precipe se vi loĝas en regionoj de la mondo kie oni povas sperti multe da pluvo. Kaj mi mem estis ĉi tie proksimume unu semajnon. Por mi tio estas la unua fojo, ke mi estas ĉi tie. Mi ni ankaŭ luis aŭtomobilon kaj ni uzis ĝin por esplori la insulon iomete. Kaj jes, mi nun volas montri al vi kelkajn aferojn, kiujn mi vidis dum la lastaj tagoj. Lanzarote, kai temas pri vulkana regiono, kai anka ist das multe da homo ĉi tie, kai eble vi povas vidi la aŭtomobilojn, kiuj estas malantaŭ mi, kai la kialo estas, ke estas bonega kai anka belega regiono. Do la unua loko kiun ni vizitis estis la Nacia Parko, kaj mi nun staras sur la supro de malgranda monteto kaj mi provis vidi vastajn lafajn kampojn, kaj en la jaro 1812 mi pensas lastfoje la vulkano erupciis, kaj mi povis vidi treege malhelajn ŝtonojn kaj nur relative malmultaj plantoj kreskis tie. Kaj por la turistoj ili drilis truojn en la grundon. La grundo ankoraŭ estas varmega, kaj mi eĉ povis senti la varmegan aeron kaj tion kiun ili faris estas tio, ke ili verŝis akvon en tiuj truojn, kaj post mallonga tempo gejzero erupciis tie, kaj ili faris tion por la turistoj kaj refoje. Estis tre amuza spektaklo. Kaj ili ankaŭ montris al ni, ke la aero estas tiom varmega, ke ĝi eĉ povas ekpoligi diversajn materialojn, kiujn vi nun povas vidi ĉi tie. Kaj tio estas ankaŭ por la turistoj kaj relative multaj homoj estis tie. Do tio estas ankaŭ, mi sentis min feliĉa, ĉar ni ne venis per aŭtobuso, sed per luita aŭtomobilo. Kaj ili ankaŭ uzis la aeron por kuiri, kaj estis ankaŭ restoracio tie, kaj ili diris al ni, ke la temperaturo estas 350 gradoj kaj daŭras proksimume unu horon, ĝis la manĝaĵo estas preta. Do, jes, ni ne manĝis tie, ni ne havis la tempon por fari tion. Vizitis, sed ankaŭ estas tre belaj kavoj kaj grotoj tie, kiujn ni vizitis, kaj jes. Kaj en la akvo ankaŭ vivas diversajn bestojn, kaj kompreneble ĉio estas treege protektita. Kaj tio estas la nomo de tiu lageto, estas la verda lageto, ĉar la koloro kompreneble estas verda. Kaj ni ne havis la rajton iri tien, ĉar ĉio estas protektita.
Sed citivi povas anco vidi che la stono est as nigrae, ca tio est as pole facto che la vulcano iljetis ilin. Yes. Kai ni ne nur visitis la nazion parkon sed anco ni banis iomete, kai vi povas vidi nun la sablon della plagio che anco tiu sabla havas mais amen coloroin. Kai anco la cacto giardino estis treige bela, kai ni visitis gin ancor, kai ancor mia infanoi trege schatis la granda in cacto in cun ni vidis tie. Yes, kai tio estes presco ciu che mi non volos diri pri tio giardino. Yes, eble centoi de cacta spezoi oni povis vidi tie. Kai multe lili, au ple parte li estes trege grandai. Compreneble la vetero estes tre seca tie, kai ti sed anche relativ warm kai ti la cacto tre chatas la climato tio es anche kel kai cacto floroi che in mi fotografis yes do mi pensas che tio nun est ne tio nest es tio mi am dire sal wie kenian anche passis ium da tempo sur la plagio, kai ni devis marschi tien, ni devis iri tien, char mia automobilo ne povis vituri tien, kai jen la plagio, kai subite mi vidis, kai ancora existes alia maniero por atingi la plagion, char ni vidis alien homoin ki iris tien per Segway, minis zias la esperanta nomon de tio vitturilo, sed tio ancora estis tre amusa affero. Refue quelcan bildoin de la plagio, kai refue nigra storno de la vulcano. Kai, yes, alia in malungon filmetoin cium mi faris. En tutte mi tre chatis la locum tie, kai ciam mi revenis al Europa, tiam mi, yes, sentis iomete mal felicia pro lo facto che comences pluvi in citie in Mesoeuropa. Sed anco la vento estis tre forta tie. Do, kai mi pensas che tiu non estu cio, kai mi desiris al vi kiel ciuman ciam bonan tagon, gis revido, abono mian canalon, se vi ancora tiu ne faris, kai gis revido, kai ne forgesi reveni, kai spekti la venontan filmon. Kai, gis!